що можна поставити питання і від лікарів, в тому числі від майбутніх лікарів, яку професію, який фах собі обрати. Да, совершенно верно. Если раньше родители доктору, который выходил со стен вуза, дарили стомат-кабинет или там с других отраслей, то нотариальную контору, то сейчас это рентабельно, это эффективно, это современная техника, которая может приносить и пользу людям без лекарств, без таблеток. И плюс это рентабельно, это эффективно, оно самоокупаемое, то есть это перспективное направление. Уже давайте еще раз нагадаємо нашим глядачам, в чому переваги методу ударно-хвильової терапії. Преимущество этого метода в том, что метод неинвазивный. Не предлагается ни таблеток, ни лекарственных средств, ни мазей, ни гелей. Вот. И противопоказания здесь минимальные к этому методу. Это гемофилия, это опухоль, злокачественная опухоль в месте воздействия, это беременность, это инфекционные заболевания кожи. Беременным нельзя стучить по животам, мы к этому даже не касаемся. Що ж, дуже дякую вам за цікаву розмову. А всім глядачам нагадую, що на моє питання відповідали лікарі Центру ударно-хвильової терапії реабілітація, головний лікар Микола Бодня та лікар-ортопед-травматолог вищої категорії Ігор Карзунічев. Сучасний темп життя вимагає від нас шаленої швидкості. Ми обговорюємо важливі справи, розмовляємо по телефону, п'ємо каву та навіть їмо поспіхом на бігу. Аби підтримувати такий темп, людина має повністю зосередитись та не відволікатися ні на які дрібниці, навіть на те, щоб зняти та протерти окуляри. І взагалі, для багатьох сучасних людей окуляри стали реальною проблемою. В них не дуже зручно водити авто. Вони заважають займатися активними видами спорту. Та рішення цієї проблеми є – це лазерна корекція зору. За останні десятиріччя навантаження, яке отримує людське око, збільшилось у десятки разів. Тож і кількість людей, які змушені вдягти окуляри, збільшилась саме у такій прогресії. І хоча окуляри сьогодні стали гламурною деталлю іміджу успішної людини, ті, хто носять їх не за власним бажанням, а через медичну необхідність, мріють позбавитись від цієї діоптрієвої залежності. Навіть більш комфортні контактні лінзи завдають власникам чимало клопоту. Розчини для лінз, контейнери, постійне вдягання, знімання, час від часу подразнення очного яблука. Тільки той, хто звик носити окуляри чи постійно пов'язаний із лінзами, розуміє, яке це щастя бачити на власні очі. Проте сучасна офтальмологія здатна здійснити заповітну мрію всіх очкариків і повністю повернути людині зір. Для цього існує досить нескладна процедура – лазерна корекція зору. Лазерна корекція зріння – це метод, який дозволяє з допомогою енергії лазерного луча добиться высокого точного зрения и выполнить это раз и на всю оставшуюся жизнь. Лазерная коррекция зрения – это поистине современная, безболезненная, быстрая процедура, которая уже позволила миллионам людей увидеть весь мир, весь этот мир во всех красках, добиться хорошего, четкого зрения, которое останется уже на всю оставшуюся жизнь. Этот метод является абсолютно безопасным, комфортным в плане проведения, безболезненным. Поэтому мы всем людям, которые имеют проблемы со зрением, рекомендуем выполнить лазерную коррекцию зрения. Тож консультація досвідчених фахівців, нетривала підготовка, 10 хвилин операції, і ви із впевненістю можете сказати: «Я побачу все на власні очі». Отже, ми знаходимося у медичному центрі прозріння, і мій співрозмовник – головний лікар центру, лазерний офтальмохірург Павло Ніжечик. Павло Ігорович, перше запитання. Яке треба провести дослідження, щоб переконатися, що людині показана операція з лазерної корекції зору, і що ця операція дасть гарні результати? Хотелось бы напомнить, что приоритетным направлением в работе нашей дружной и опытной профессиональной команды есть лазерное лечение, в том числе лазерная хирургия, а особенно лазерная коррекция зрения. Конечно, для выполнения необходима специальная диагностика, которую мы проводим накануне, которая занимает 1,5-2 часа времени, и в ходе этой диагностики мы с помощью высокоточного оборудования определяем все параметры глаза, которые потом необходимы для использования в составлении специальной индивидуальной программы, по которой лазер будет менять профиль роговицы пациента. В нашей клинике есть все необходимое современное точное оборудование для проведения
правильной и точной диагностики и непосредственно для выполнения проведения лазерной коррекции зрения, в ходе которой каждый пациент получит самое высокое, оптимальное, качественное зрение, которое впоследствии будет всю жизнь его радовать. Про лазерну корекцію зору відомо вже давно, але існує така думка, нібито ця процедура показана не всім. Чи можна підтвердити або спростувати цю думку? Эта процедура показана, конечно же, многим. Ну, как и любая процедура, не всем. Поэтому есть определенные ограничители, которые мы определяем здесь в ходе диагностики. Ну, в первую очередь, как правило, это возраст. В основном выполняем мы, начиная с 18-летнего возраста, поскольку до этого момента еще идет процесс формирования глаза. Какой-то, ну, определенной планки возрастной верхней не существует. Вот. Здесь ограничителем может являться какое-то заболевание, которая не даст хорошего результата. Поэтому здесь индивидуально мы определяем, в каком случае можно ее провести. Приоритетом нашей деятельности, конечно же, является в первую очередь безопасность. Поэтому лазерную коррекцию зрения мы идем выполнять после диагностики, когда мы со стопроцентной уверенностью можем сказать, что эта процедура будет безопасна и обязательно даст хороший результат. Поэтому если есть какие-то нюансы, какие-то, может быть, заболевания, которые не видны так, и определяться в ходе диагностики, какие-то, ну, особенности строения роговицы, то все эти моменты мы обязательно накануне выявляем с помощью диагностики, и вот они являются каким-то небольшим, возможно, ограничителем в назначении коррекции. То есть коррекция в нашем случае выполняется только в том случае, когда это абсолютно безопасно, когда мы можем дать стопроцентную гарантию успеха и когда мы можем получить тот результат, который потом впоследствии будет радовать пациента всю оставшуюся жизнь. Таким чином можно сказать, что после лазерной коррекции зору життя людини отримує новий сенс, чи взагалі покращується якість життя? Ну, конечно, лазерная коррекция приносит много радости в жизни пациента, поскольку, во-первых, дает максимально точное зрение, которое не всегда удается получить с помощью очков или линз, и убирает весь дискомфорт, связанный с ношением очков и линз. Я думаю, об этом мы уже много говорили, и каждый тот, кто носит или очки, или линзы, он знает, насколько это бывает порой неприятно. А ще потрібна для проведення процедури лазерної корекції зору якась спеціальна підготовка чи якісь спеціальні аналізи? Безусловно, конечно же, необходима специальная диагностика накануне, где в течение полутора-двух часов каждого пациента мы смотрим и проверяем на всех необходимых для этого приборах высокоточных. Определяем все параметры глаза, все зрительные функции, чтобы потом эти все данные были использованы в проведении лазерной коррекции. Ну и, конечно, плюс сдача крови на стерильность, поскольку это проводится процедура в стерильных условиях операционной. А чи мають пацієнти після проведення процедури дотримуватись якогось особливого режиму? Ну, поскольку эта процедура, она протекает очень быстро, комфортно и с минимальным нашим вмешательством в структуру глаза, да, на поверхности, по сути, глаза выполняется, то и, соответственно, период реабилитации он занимает в течение считанных часов. Конечно же, определенный дискомфорт в течение этого дня в виде соринки пациент испытывает, и наше, что ли, требование, я бы сказал, рекомендация в течение дня глаз не трогать, не тереть, не умываться. На следующий день эти все явления уходят, и при проверке зрения, даже вот утром мы пригласили, проверили, отпускаем пациента уже в абсолютно привычную для него жизнь, как до проведения, и разрешаем даже выполнять и заниматься и спортом, и зрительной нагрузкой в большем объеме, даже чем до этого дня проведения коррекции. И на останнє ваши порады нашим глядачам. Учитывая тему нашей сегодняшней передачи, я бы хотел бы обратиться ко всем жителям города, ко всем зрителям канала ТВ5 и пригласить пройти диагностику в нашем центре. В том случае, если будет необходимо выполнение лазерной коррекции, то мы всегда ее сможем провести качественно, комфортно и подарить каждому пациенту с плохим зрением радость видеть мир на всю уже оставшуюся жизнь. И в нашем центре прозрения мы никогда не назначим лишней процедуры, мы никогда не пойдем на неоправданный риск, и мы всегда рады дарить счастье, видеть мир во всех его красках. Що ж, я дуже дякую вам за цікаву розмову, а усім глядачам нагадую, що на мої питання відповідав головний лікар Центру прозріння, лазерний офтальмохірург Павло Ніжечек.
Здебільшого люди не люблять ходити до лікарів. Це є факт. Звертаємось ми по медичну допомогу, як то кажуть, коли вже припече. І це незважаючи на попередження, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Так, Сіому, що будь-яку хворобу легше попередити, ніж лікувати, які всі ми знаємо з дитинства. Програма «Ваше здоров'я» наполягає, не нехтуйте цими порадами і вчасно звертайтесь до лікарів. Головне – правильно їх обирати. Отже, ми знаходимося у опіковому відділенні лікарні швидкої та екстреної медичної допомоги і моя співрозмовниця – завідувачка відділенням Олена Пономаренко. Олена Васильівна, скажіть, будь ласка, декілька слів про роботу вашого відділення. Наше відділення – це повноцінна структура, яка включає в себе, крім коек, предназначених для лічення взрослих пацієнтів обожжених, у нас є 15 коек дитячих, блок інтенсивної терапії, в якому знаходяться виключно пацієнти з ожоговою травмою. Ну, в настоящее время он полностью весь занят тяжелыми пациентами. А какими захворюваннями до вас звертаються? В настоящий момент есть такая тенденция не только в нашем центре, но и по всей Украине. Происходит снижение количества пациентов с ожоговой травмой. Поэтому мы принимаем, ко всему прочему, всех пациентов с различными раневыми дефектами, то есть ранами различного генеза. Это раны после злокачественных новообразований кожи, после гнойно-воспалительных заболеваний. Это пациенты с сосудистой патологией, с трофическими язвенными дефектами, а также с нейротрофическими язвенными дефектами после повреждения после травмы спинного и головного мозга. А какие сучасні технологии використовуються у вашому центрі? Ну, в настоящий момент последнее достижение – это использование клеточных технологий для лечения ожоговых раневых поверхностей, рубцовых дефектов. Также это использование криодеструкции. В настоящий момент куплен аппарат для криодеструкции современный. Это различные процедуры по устранению эстетических, косметических дефектов, в том числе с использованием дермабразии, криодеструкции и так далее, и так далее. А чи можуть пацієнти самостійно звертатися до вас за допомогою? Да, конечно, очень часто это пациенты не только из города, но и пациенты из области обращаются к нам. Единственная просьба, конечно, обращаться, скажем так, с 8 до 10, пока не начался операционный день, ежедневно я веду прием. Тобто до вашого відділення можна звертатися не лише з опіками, ну а також з будь-якими пораненнями шкіри? Так, звісно. Тобто пацієнти з будь-якими дефектами різного генезу, з раневою патологією різного генезу можуть звертатися в наш центр. Як правило, це пацієнти після гнойно-воспалительних заболівань, рожистого воспалення, флегмони на фоні сахарного діабету або іншої етіології. Это пациенты после иссечения злокачественных и доброкачественных образований кожи больших размеров, которые самостоятельно не заживают. Это пациенты с трофическими дефектами сосудистого генеза, с патологией венозной или артериальной системы. Это пациенты с пролежневыми дефектами. Огромная группа пациентов, которые могут наблюдаться или лечиться консервативно в поликлинике. Если этот процесс затягивается более чем на месяц, нет смысла такие раневые поверхности лечить консервативно. Нужно обращаться к специалистам, то бишь в наш центр, для закрытия этих поверхностей. Кроме того, что мы закрываем непосредственно механически сам раневой дефект, наша специализация докторов нашего центра позволяет оказывать специализированную помощь как сосудистого хирурга, нейрохирурга, травматолога, то есть выполнять реконструктивные операции на сосудах, нервах и других органах системы, которые вызывают непосредственно формирование данных раневых дефектов. А все ж таки, оскільки у вас опікове відділення, чи не могли б ви дати поради нашим глядачам, як вести себе при опіковій травмі в першу чергу? Ну, прежде всего, нужно убрать источник, который вызывает
образование ожога, как правило, углубление раны, ожоговой раны происходит за счет наличия дополнительной одежды. Сейчас, как правило, она вся синтетическая, поэтому прежде всего убирается одежда, убирается источник ожога, рана активно орошается холодной проточной водой, желательно наложить любую асептическую повязку и, естественно, лучше всего обратиться для консультации в наш центр. Если пациенту будет показано лечение в амбулаторном порядке, ему дадутся рекомендации, он может лечиться самостоятельно в условиях, в домашних условиях или в условиях поликлиники по месту жительства. Если рана достаточно глубокая и требует специализированного лечения, он будет госпитализирован в наш центр. А как вы занимаетесь коррекцией эстетичных проблем, про які ви вже сказали? Дело в том, что наше отделение является клинической базой кафедры Запорожского государственного медицинского университета, сотрудником которой являюсь и я в том числе. Поэтому на базе нашей кафедры, кроме различных научных исследований, соответственно, научного подхода к любым клиническим проблемам, выполняются различные реконструктивные вмешательства у пациентов с дефектами кожных покровов, используются различные технологии у пациентов на стыке специальностей. То есть мы сотрудничаем совместно с нейрохирургами, с сосудистыми хирургами, с травматологами, с онкологами, с челюстно-лицевыми хирургами. Ко всему прочему, занимаемся исправлением различных косметических возрастных проблем и эстетических. Лицо, шея, грудная клетка, живот – любые эстетические проблемы в состоянии мы прооперировать в нашей клинике. Единственное исключение – это нос. Ринопластика – это достаточно серьезная и отдельная отрасль, которая требует вмешательства специалистов другого уровня. В нашем центре такие операции не производятся. Что ж, я дуже дякую вам за цікаву розмову. Усім глядачам я нагадую, що на моє питання відповідала завідувач опіковим відділенням міської клінічної лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги Олена Пономаренко. Профілактики інфекційних захворювань та харчових отруєнь Державна санітарно-епідеміологічна служба України рекомендує не вживати продуктів і напоїв при найменшій підозрі щодо їх недоброякісності та з простроченими термінами споживання. Не купувати продукти харчування на стихійних ринках або з рук приватних осіб. Не готувати страви з запасом. Приготовлені страви бажано вживати відразу. Зберігання виготовленої страви без холоду не повинно перевищувати 2 години. При споживанні овочів, фруктів та яєць їх необхідно добре промити питною водою, а при споживанні дітьми обдати укропом. Не використовувати для пиття, приготування їжі та миття посуду воду з незнайомих джерел водопостачання – ріки, озера, підземні джерела, поверхневі води тощо. Перед приготуванням їжі та перед її вживанням завжди мити руки з милом. У разі виявлення перших ознак кишкового захворювання необхідно терміново звернутися до найближчої лікувальної установи. Пам'ятайте, самолікування небезпечне для вашого здоров'я. Я впевнений, що з нашої сьогоднішньої програми ви дізналися чимало корисного. Ваші питання надсилайте за електронну адресу, яку ви бачите на екрані, та залишайте на сайті телекомпанії. Ми обов'язково знайдемо фахівців, які дадуть на них кваліфіковані відповіді. Доброго вам здоров'я та до наступної зустрічі! Останні новини сучасної медицини, які дивують та навіть трошки лякають пацієнтів. Найновітніші методики діагностики, лікування та профілактики захворювань. Це змінилось все. Матеріали, підходи. Його називають панацеєю. Корисні поради фахівців та експертів. Просто потрясені результатом. Доктора спрашують, що ви робили, як ви лічились. І нас цікавлять тільки факти. Програма «Ваше здоров'я». Йдемо разом здоровим шляхом. Дивіться у вівторок о 19:45 на ТВ5. Проект, який зруйнував стереотипи та кордони. Подивіться. Рай. Став улюбленцем глядачів та з першого ж сезону виборов найвищу національну телевізійну нагороду «Телетріумф». Це перша серйозна програма такого формату. На
найочікуваніша прем'єра сезону. Це неймовірно. Такого ще я не бачив. Велотревел. Другий сезон. Скоро. Чого він мені машить? Але зад я! Я залишився один на безлюдному острові. Ексклюзивно на ТВ5. Спонсор показу – мережа магазинів «Маса». «Маса» – будь в стилі. Вперше у Запоріжжі. На сцені Запорізького театру молоді. Вражаюче шоу для дітей та дорослих «Вірю в дива». Приголомшлива ілюзія. Дивовижна мильна феєрія. Захоплююча хімія. Море сміху, радості та захоплення. Не пропустіть, тільки по суботах і неділях в Запорізькому театрі молоді. Вся Україна їде до Запоріжжя. Два дні музичної свободи. Дві сцени. Більше 20 топових українських артистів. Буде що? Буде що? Я не бачу! Козак Систем, Марія Чайковська, Вів'єн Морт, Зев'йо, Воплі Відоплясова, Скай, Онука, Скрябін. Я просто не розумію. Не пропусти наймасштабніший музичний фестиваль Запоріжжя. Хортиця Freedom. 1 та 2 вересня. Парк Металургів. Вхід вільний. Більше інформації шукай у Facebook та на офіційному сайті kfreedom.city. Організатори – Запорізька міська рада. Генеральний спонсор – комбінат «Запоріжсталь». Генеральний медіапартнер – телеканал ТВ5. Неповторна природа.